Bueno, en esta ocasión vamos a arreglar un carro, la cual la falla, bueno, el ruido extraño que tiene era en la suspensión. Lo que pasa es que el disco donde pasan las baratas está dañado de esta parte y eso genera un golpeteo extraño, y muchos ponen a pensar que puede ser los valeros, incluso hasta la rótula o alguna otra parte. Pero en caso de que, bueno, un ejemplo, cuando el disco hacía esto, pasaba esta parte por las baratas, se escuchaba un golpeteo un poco feo. Bueno, para cambiarlo simplemente debemos de aflojar lo que es el caliper completo. Desde las bases son 2 tornillos de medida 17, y ya que lo tenemos flojo, vamos a pegarle para comenzar a aflojarlo. Hay que quitar este tornillo de cruz, son 2 de hecho. Es como que un seguro para que en caso de que alguna vez por accidente se le llegue a aflojar lo que es la base del caliper, no lleguen a tener un accidente y se les afloja el disco. Quitamos estos, ahora sí. Hay que dar 2 golpecitos. Aquí tenemos ya libre lo que es el disco. Montamos el nuevo. Listo. Está un poquito más delgado, pero pues no tenía otro de repuesto, entonces ya vamos a montarlo. Hay que encontrar bien las bases que van aquí en lo que es el rodamiento del valero para que lo atoremos. Para que iba así. Ahí está. Ponemos tornillos. Esto no hay que apretarlos tanto, simplemente pues, al llegue, porque si no también suelen apretarse y entonces ahí va a estar el problema, que después el disco va a salir con mucha dificultad. Disculpen que mi cámara no enfoque en partes, es que no sé, es de enfoque automático y a veces desenfoca, yo no me doy cuenta. Listo, vamos a poner lo que es lo del caliper. Ahí está. Bueno, aquí ya estamos apretando lo que es la base del caliper. Les digo, nada más eran 2 tornillos, como este de aquí, es de medida 17, este de aquí, y en la misma dirección de este más para abajo está el otro, son 2 nada más, son medida 17. Ya que los estén poniendo deben de asegurarse de apretarlos, porque esto es muy importante, ya que si no pues se les puede aflojar toda la base del caliper completa. Vamos a apretar el de abajo ahora. Es que me es complicado grabar y trabajar, pero bueno. Bueno, aquí ya he apretado las bases y bueno, eso sería todo. Ya ven, algo muy simple. Y pues tengo que mencionar también que para meter esos tornillos de ahí deben de tener mucho cuidado, ya que si los meten mal, el tornillo puede torcerse y barrerse, entonces eso va a costar reparaciones más caras. Y bueno, pues eso sería todo. Espero que me hayan entendido.